Bien, mis amigos, ¿produce su lavadora ruidos en el lavado y en el centrifugado? A veces lo que necesitamos saber es en qué momento se están produciendo estos ruidos. Por ejemplo, mira, esta lavadora aún no ha comenzado a funcionar, pero mira lo que sucede cuando muevo la canasta. En este momento no se está moviendo ni el motor, o por lo tanto el agitador no se mueve. Entonces, ¿de dónde puede provenir ese ruido? Ese ruido proviene del roce entre la tina y los amortiguadores. Es falta de lubricación o de engrase en esta parte para que no se produzca ese ruido. En un próximo video te voy a enseñar cómo puedes lubricarlos.